Katwa ka ri India waroh kawi pynher ko ya ka lama le rong ka ri, kam wow lehkmen ya ka sngi yoh laitlooid. Neiliang kiwa chong chnong ka Lapangap wan, da pynher ki da ka lama rong yong. Ya ini da leh kam ka dak wow pynyoo i pyrchah ya yoh ki Karbi wow rep ha u lum pynthor ka Lapangap. Ha ki sngi ki tayaw wa da dep, neiliang kiwa chong chnong, da dep ki wow pynman ki ya chem lang yow i klam ya ini, heiwa da e dorkhat leh ka saiñ JSM ha u Deputy CM, u Sniawbhalang Dhar, wow ong wa da em i thmu wow buh wat ka police outpost da kiwa na Assam ha uni u lum pynthor ka Lapangap, yow knieh syndon ya ini thaw. Da dawa ki leh na ka sorkar wow pynsangeh ya ini wa rep ki Karbi ha lum pynthor, kamjooh wow pynbait wa wow kdaw che ka sorkar yow pud.